Lero pa Nyasa VoiceBox, sapota wa chipani cha Democratic Progressive Party akudandaula kuti dpp padakali pano ili m'mabulangete ikugona ndipo yofunika kuti idzutsidwe, komanso kudzutsa kwake yofunika kuti idzutsidwe ndithu ndi zikwapu, matheche, chifukwa kumeneko atsogoleri a chipani akuliza mkonono kwambiri. Akuti kuli anthu amene kuti akhoza kulankhula ngati amene Navicha, a George Chaponda, a Mwanamvekha komanso a Mchacha, anthu kuti akhoza kupangitsa msonkhano asamachite kudikira a Peter Mutharika kuti adzuke kukapangitsa msonkhano, chifukwa chakuti anzawo kampeni pano ili mkati, ali kalikiliki, ndi nawonso nthawi yakwana tsopano kuti adzuke, avumbuluke ndi kumapita ku kampeni chifukwa chisankho chikuyandikira. Ndiye tikhale limodzi kuti kuti akulu amenewa akuti bwanji pa za chipani cha Democratic Progressive Party pano pa Nyasa Voice Box. Amwene, yagona DPP, ili mmadiveti. DPP yagona, ili mmadiveti. Nkofuna kuigwedeza, nkuipondamo, mwinanso kuizusa kwake zichira kuikwapula kuti apangisa msonkhano twakunjamba. Kunali kukuwa, "Aya, adadi tulukani inu, adadi tulukani inu, adadi tulukani." Eh? Inu, kuli mayi jozo kuyankhula amene Navicha. Anthu ngati amene aje, kuli achina Mchacha kumene kuja, achina anthu amene ali mu central committee akhoza kupita kwawo kungasonkhano. Mutharika chali kunyumba kwake phe, iyo jaiza amanati kuti angodusamo chabwino. Anthu akamachoka convention azipita ambiri aja ma primary m'madera mwawo, ayenda bwa? Popeza anthu amene akamachoka convention, anthu maphungu ambiri aja azifuna kuti azikaonesera madera mwawo kuti anthu akhulupirire, apase vote, akalowe ku parliament. Ndiye nthawi ndi imene anzathu aja akuponda chile. Inunso tavumbuluka, tazukani mmadera mwanu moti imve kuti kuli msonkhano apo b tukayimisa ife convention kumene. Ife Amalawi sidi, musatitengere kundodo iyayi. Osamasankha udindo munthu oti osaziwa kuyankhula. Tikufuna munthu akambe kuyankhula m'misonkhano. Amene akuyankhula ndani? Awo wakuti amene akuyankhula ndani? Wakuti. Kodi ifunso ngumati, kodi Mutharika tani kuti sayima, tisankha ndani kumene kuja? Osalidyo, eh? Mwapeza aujeni, aujeni ati ndani uyu, achapondawo ali mtulo nkonono, amwanamveka ali mtulo konono. Basi, nkhani yake ati akangopita kumuthalika basi, mmangoopana nokhanokha basi. Anthu mmangopa kufa basi. Ii, atikapangisa sungano atipha. Inu, inu, palibe kupha inu. Tatiyeni nanso mukamapita mutengezi kwanje mmajeketemo. Ah.